Góðan dag, kæru gestir, og verið hjartanlega velkomin á forvarnaráðstefnu VÍS árið 2024. Þetta í 14. sinn sem þessi mikilvæga ráðstefna haldin og hér verða flutt fjölmörg afar áhugaverð erindi öryggismál og forvarnir fyrirtækja frá ýmsum hliðum. Ég heiti Brynja Þorgeirsdóttir og það með mikilli ánægju sem að ég fundarstjórinn ykkar hér í dag. Ég vona að fari vel ykkur hér í salnum. Við fáum okkur svo veitingar saman í kaffihléinu eftir og svo klukkan fjögur eftir ráðstefnunni líkur. Okkar góðu fyrirlesarar taka við spurningum að loknum erindum sínum og þið eruð kvött til að senda inn vangaveltur ykkar og spurningar. Á borðunum ykkar finniði QR-kóða sem leiðir ykkur inn á vefsvæði ráðstefnunnar þar sem þið getið sendt inn spurningarnar rafrænt í gegnum farsíman ykkar. En það ekki eftir neina að bíða. Ég vil bjóða hjartanlega velkomna hingað á sviðið forstjóra VÍS sem mun setja ráðstefnuna, Guðný Helga Herbertsdóttir. Komið sæl og verið velkomin. Undanfarið hafa orðið gríðarlegar náttúruhamfarir hér á landi. Hamfarir sem hafa bitnað út að harðast á grindvíkingum. Heilu bæjarfélagi sem hér rétt við hliðina á okkur. Þetta eru atburðir sem við höfum auðvitað enga stjórn á. Og það eru allar líkur á að þeir verið hluti af okkar raunveruleika næstu árin eða áratugina. Og þannig verður það alltaf. Við getum ekki haft stjórn á öllu þó að við svo gjarnan myndum vilja. Þess vegna skipta viðbrögð okkar og forvarnir svo miklu máli. Við verðum að vera tilbúin til að mæta því óvænta. Daginn horfðum við mörg í beinni útsendingu á starfsfólk Ístaks og björgunarsveitafólk með aðstoð frá Eflu bjarga rándýrum vinnuvélum sem að voru upp á varnargörðunum þegar að byrjaði að gjósa. Í mörgum tilvikum einu sambærilegu tækin hér á landi nauðsynleg til þess að halda áfram uppbyggingu eftir eldgos og byggja upp frekari varnir í framhaldinu. Tækin voru vissulega mikilvæg, en mikilvægasta öllu var auðvitað öryggi fólksins. Og ein stærsta áskorunin í þessum aðstæðum var að halda aftur á fólkinu á meðan að öryggi þeirra var tryggt. Það vildi koma sér beint að verki sem að mörgum eðlislegt þeirra hætt að stæða að. En það þurfti að bíða á meðan að þyrlum var flogið yfir og svæði vakta með gasmælum, síðan var farið inn í lotum og svo fjölgaði smátt og smátt. Og eins og við sáum að þá heppnaðist aðgerðin fullkomlega enda aðilar sem að huga vel að forvörnum alla daga. Og það mér þess vegna sem að við erum komin hinga í dag á þessa 14. forvarnaráðstefnu VÍS til að hjálpa okkur öllum að setja öryggið í fyrsta sæti. Þessi ráðstefna hefur skapað sér sess sem eitt fjölsóttasti viðburður sinna tegundar og við hjá VÍS erum stolt af því að hafa skapað þennan vettvang til að styðja við öflug og öryggismenningu fyrirtækja, fara yfir það sem hæst ber í öryggismálum og forvörnum hverju sinni og gefa okkur öllum tækifæri til þess að hittast og ræða þessi mikilvægu mál. Tölfræðin gefur okkur því miður sannlega tilefni til þess. Samkvæmt upplýsingu vinnueftirlitsins lendir 1% starfsfólks í vinnuslysi sem orsakar fjarveru frá vinnu hér á landi, eða einn af hverjum 100. Árið 2023 urðu svo því miður 3 banaslys á vinnustöðum hér á landi. Ekkert okkar vill eiga það samtal við aðstandendur að ástvinir þeirra komi ekki heim að vinnudegi loknum. Það svo margt sem að við getum gert með öflugum forvörnum og virkri öryggismenningu í fyrirtækjum. Fyrst og fremst snýst þetta auðvitað ákvörðun, að breyta hugarfari og hegðun. Og við viljum setja velferð starfsfólks í fyrsta sæti og leið íta undir hugarfar þar sem starfsfólk tekur virkan þátt, tilengar sér örugg vinnubrögð, fylgir öryggisferlum og lærir að búa sig undir það óvænta. Og þá, svona smátt og smátt, fara hjólin að snúast í 8 árangri. Leið og við sjáum, leið og það gerist, sjáum við bætta líðan starfsfólks, færri slys, aukna framleiðni, fylgni við lög og reglur, stöðugar umbætur og skilvirka áhættustýringu.
Á þessum 14 árum sem þessi ráðstefna hefur verið haldin höfum við byggt upp öflugan vettvang þar sem við höfum tækifæri til að læra hvert af öðru. Og hér til okkar í dag höfum við fengið frábæra aðila úr atvinnulífinu sem ætla að gefa okkur innsýn inn í öryggis og umhverfisstjórnun út frá ólíkum sjónarhornum. Nýtum tækifærið hér í dag, lærum, fræðumst og spjöllum saman og leifum okkur að vera tóldið æst yfir öryggis öryggismálum og forvörnum, sína ástríði í því að því að það skiptir máli að við sem að hér inni erum tökum höndum saman og finnum leiðir til þess að fækka slysum og búa okkur sem best undir það óvænta. Þannig að við getum öll komið heil heim til okkar. Að því sögðu þá lýsi ég forvarnaráðstefnu vísa þetta og byrði Brynju Þorgeirsdóttur, lektor og fyrirverandi fjölmiðlakonu og samstarfskonu mína sem að allra vera fundarstjóri okkar hér í dag að taka við keflinu og ég segi bara góða skemmtun og gleðilegar forvarnir.